Asa martaringot-taringot jo hita ate. Sia-sia simanggokhon ama ni Sesil. I parroha ni amangboru ndang i huta. Tor tuson ma hamu. Kau tung hansit roham. Da. I parroha ni inanta jabu. Ndang huboto na dia namboru. Sada-sada ate. Alai tong lungun roha, lungun roha. Sini, sini. Taringot ahu tu amangborungku. Manang dia pe ulaon ni namborungkon, ndang hea so hutolopi. Alai la i ma huroha tingkina, borhat amangboru i ndang hubereng. Hansit ia perasaanku. Hansit do namboru. Holan na tangis ahu mangarantoanku. Jadi, on pe, las rohangku mamereng namboru, ala kebetulan sarupa do hita na tolu ni. So huboto mandokkon songon dia. Alai tangiang masitangiangan ma hita ate. Gabe tulang. Sai sehat ma namboru, sehat amangboru dohot angka pinomparmuna saluhutna, songon i ma nang hula-hula ma ate. Namboru da. Jadi ison namboru, non di ulaon on ni, di partingkian on, di parsaut ni boru anakmon dohot parumaenmon, boan do ulos na ganjang rambuna. Jala na hapal. Molo tung songon dia pe on namboru, bagak ndang sipujion, roha ndang sihataon. Las ma roha ni namboru da. Asa dapot ma songon na ompunta na parjolo i, asa andor halumpang ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua ma tong namboru nami, pairing-iring pahompu sahat ma tong tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Las ma roham namboru da. Isan do tong.